Bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ imi d-ffɣen-d kra n lexbarat ijdiden di la page Facebook n la JSK, i d-yeqqaren belli Murad Karouf, yellan l'entraîneur, déjà adjoint di la JSK, uqbel ad yili deg Uqbu, l'Olympique n Uqbu, atan ad yuɣal ad yeṭṭef la direction technique sportive, donc les petites catégories. Netta akked Ɛumar Ḥamna diɣenni, yellan ula d netta, c'est un gardien zik n la JSK, ula d netta atan yuɣal-d, uɣalen-d ass-akini i d-annonci la JSK belli uɣalen-d Murad Karouf akked Ɛumar Ḥamna. Donc uɣalen-d à la JSK ad qedcen i les catégories, les petites catégories, donc la JSK. Voilà, en même temps, la JSK texdem-d une annonce akkenni, tebɣa ad recruter akka pour les petites catégories. Ur neẓra plus de détails. Waki, donc, waki lexbar amezwaru. Wis sin, d Nezla, Nezla, netta atan dayen iruḥ di la JSK comme un prêt i yiwet terbaɛt d akini i d-yulin aseggas akini ɣer la Nationale 1, Mbir Wisat, donc di Wergla. Dinna ara yurar aseggas kamel, imahat ad d-yuɣal ɣer la JSK, neɣ imahat ad yaf abrid nniḍen. Lmuhim, tanonsi-t-id la JSK belli ula d netta ad iruḥ. Ma d tarbaɛt n la JSK tettkemmil leqdic-is dinna, di Ṭṭurk, di Istanbul, anda tettkemmil le stage. Ass-agi d ass wis setta le stage i xeddmen dinna. Ncallah d ayen ara d-yawin, d ayen lɛali ara d-yawi i la JSK. Waki bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ kan, ass-akini mazal yeḥma lḥal dagi Tizi Wezzu. Yeḥma lḥal, mais globalement, c'est tranquille, c'est l'essentiel. Azul i Ɛli, Ɛli DZ, i d-yennan azul a Dda Muḥend, c'est Ɛli de Normandie, lɛeslama-k. Aql-i xeddmeɣ-d le direct-agi berra n wexxam, donc ur zmireɣ ara ad nehder akka kra n wussan, bien sûr, ad d-yuɣal, imi ara yebdu le championnat akkit, ad d-nuɣal nxeddem les directs-nneɣ, ad nessiyi, ad nettabaɛ tarbaɛt n la JSK aseggas-akini, bien sûr, ad turar mačči kan la Ligue des, mačči kan le championnat, la championnat n tmurt-nneɣ, ad turar diɣenni, amek i s-qqaren, la Ligue des champions africains, ad turar la Coupe d'Algérie, donc ad yeqwu leqdic ɣef la JSK. Le mercato, le mercato, min ɣir wid i d-anonsi, tlata yemyuraren i d-anonsi la JSK, ar tura mazal ur d-iban ara ismawen nniḍen i f iheddren di les réseaux, qqaren imahat ad d-rnun, mais pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen min ɣir Meḥyus akked wayeḍ-nni, tettuɣ isem-is daymen. Donc, surfet-iyi, tettuɣ ismawen. Donc, min ɣir tlata-nni, yiwen, bien sûr, tconfirmi-t di la JSK, acḥal ayakini yetturar déjà di la JSK. Donc, uɣen-d lekwaɣeḍ-is bac i Paradou. Beda, netta wwin-t-id di la Côte d'Ivoire, Meḥyus, bien sûr, i d-yerzan ar daki, ixeyyer JSK au lieu de CRB. Ma d wayeḍ-nni, wayeḍ-nni, wayeḍ-nni. Aneggaru-nni d-wwin akkenni, le défenseur-nni, wala la ttuɣ isem-is, muqlet tura, ttemɣar, ttemɣar. Donc, ad d-ɛiwdeɣ kan awal aneggaru. Aql-i berra, yella wid i d-ittnezzihen deg i tamiwin nniḍen ttxezziren-iyi-d. Donc, Mourad Karouf, yuɣal-d ar la JSK, ad yeṭṭef les petites catégories sur le plan technique, donc l'entraîneur, en même temps DTS les petites catégories, akked Omar Hamnad, l'ancien gardien de la JSK, netta ad yili d amɛiwen n Karouf, mais en même temps ad yili d, amek i s-qqaren, ad yettabaɛ les gardiens. Les gardiens, neẓra ma l'équipe senior, neɣ lmuhim, ad yettabaɛ les gardiens. Akka i s-id-nnan la JSK. Mbeɛd, ad wen-id-fkeɣ, amek i s-qqaren, xedmeɣ un autre montage, ad nesɛeddi ttṣawra-nsen, en même temps, ad nfek le texte-nni i d-annonci terbaɛt n la JSK ass-akini. Ad wen-t-id-nawi, ad t-id-twalim pour plus, u diɣenni, c'est une question d'archivage, ula d nekkni, d leqdic-nneɣ, mi ara nettabaɛ, ilaq daymen ma yella-d kra, ilaq ad t-nexdem, ad t-narchivi, ad yeqqim di la chaîne-nneɣ. Donc, voilà, nniɣ-awen diɣenni Nezla, atan netta ad iruḥ ar MB Rouissat, dinna ara yurar. Voilà. Tanemmirt-ik, a Ɛli, tanemmirt i Thibault Frimat, ça va, merci, tanemmirt-nwen. Iḥma lḥal, dakini mazal di Tizi Uzzu, iḥma lḥal. Il fait chaud. Neẓra dihina, di Fransa, atmaten-nneɣ yellan dihina, yella surtout tella tmes, wala times i yekkren, vraiment, c'est extraordinaire. Nnan-ak depuis 1949 ur d-yeḍra ara wayenni. Times i yekkren dinna d tameqqrant, mačči d kra. Nnan-ak en même temps, sliɣ-as yiwen yewwi-d awal ɣef tmes i yekkren dinna i Fransa. Yenna-yak ar tura times i yekkren tesserɣ azal n la surface yerɣan, azal n la région de Paris. C'est vraiment incroyable. Voilà, donc, ad ken-iqil Rebbi, kunwi atmaten-nneɣ surtout yellan dihina di Fransa, ad ibɛed Rebbi fell-awen ayen n diri. Voilà, d aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, en direct, akkagi tura dakini. Imi walaɣ l'information n Murad Karouf akked diɣenni d Ɛumer Ḥamennad, Nezla, nniɣ-as quand même ad d-awiɣ awal fell-asen, lweqt yesɛedday, il faut en parler. Tanemmirt-nwen, ar tufat.